Ayo kita naik kereta. Nyanyi. Kita mau kemana? Ke Sumbawa. Ketemu nenek Loko. Yeay. Ayo mana mobilnya? Naik mobilnya. Kak Moni naik mobil. Di mana? Awas. Udah sampai. Wah, pantainya indah. Turun dulu ya, turun dulu. Sama-sama ini pegang bonekanya. Pegang bonekanya. Kan Kak Moni mau ke pantai. Mana pantainya? Mana pelabuhannya? Di mana pelabuhannya? Mana pelabuhannya itu di situ? Kak Moni mau naik apa? Naik kapal laut? Ya. Mana kapal lautnya? Naik kapal laut. Wah, kapalnya besar sekali. Cepat Kak Moni cari tempat duduk. Cari tempat duduk Kak Moni. Sini lagi duduknya, sini lagi. Duduknya di sini lagi. Ayo Kak Moni. Dayung, cepet tangkap. Cepet tangkap. Apa itu? Ikan apa itu? Ikan hiu. Apanya kena? Halo, kita mandi dulu ya. Mandi dulu. Udah. Gimana? Di sana. Ini kan masih ada itu. Ada itu. Jatuh gelasnya Kak. Adik aja itu. Kak Moni, bantu ambilkan adik aja. Ya, itu gelasnya cepat ambilkan. Bilang apa adik aja? Bilang terima kasih. Satu lagi, adik aja itu lagi bonekanya. Gelasnya ambil lagi Kak, adik aja. Cepat ambil adik aja.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Mana pedang bonekanya? Oh iya. Yang kecil. Iya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mana yuk? Kalau ada sini. Di sana kamu olahraga di situ. Kita tadi aja olahraga. 1, 2, 3, 4, 5. Semua lagi batuk pilek. Kamu ini lagi apa? Bawa boneka. Ayo senam lagi, dekat adik aja. Kamu kenapa jatuhin gelas terus? Oh? Bawa kemana kamu nih? Jadi apa diajarin? Jatuh lagi gelasnya diajar. Ambilin lagi gelasnya diajar tuh. Tuh gelasnya diajar. Wah, dia aja udah bosen sama mainannya. Dibuang dulu ya. Pintar ya kamu nih makan. Yeay. Au. Yeay. Udah pakai apa deh? Bab. Ya. Apanya jatuhnya? Dah, itu yang ada. Oh, Tamek. Cat. Cat. terus? Terus?